Mwanchumo ligereria begetaseni kiandize TV litkolia Jumapili chitariki 5 cyo mutinyo gatano mwaka wa 2020 na nyasentunde nego ko arigania elindo nyale ko bogosangamo na inche chinga kitoko chiko bato gosangamo na nyale ko bagwatika kurwa ketego ikira chinga kiechi chinga kitoko batana na boigo amuna bariki baito bamangana maya bagana toko bakwene kyabu na banyale ko bakwebusura chingongo aao ekirenga ekenene no kwene kyabu na banyale ko bako yabwatia ariagenda toko bagwatika karibu sana nde onsi asoro Mwanchumo ligereria kurende ngura nande asege kagetari getambe tonyara ko batogosanga muranga nyale ko bagagwateka. Karibu sana nyora na boko ya bugati ya maya ya ensa ya Mwanchumo ligere gwetera semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boyo gwetera nsmo area ye website www.ndizitv.net litoko gwetera nere kwene kyabu na chibi chamere cyago chira senchira yobo ikirani gakoro kwa Sara Momanyi litera ngoro kwa Josephat Misingo kwa ligantanyara kwa batoko sanga amona yo Mwanchumo ligere nyora kera litko lia Jumapili amaya ensa eyamoni gotoko arigani abagani etonyera ko batoko sanga amona barabo hati ya magendro na boigo bomanyi boli babwata se chi sector na geko gere marago baya bono ngo ariganiretie omwamsewe godie benosti bari katora chiko batoko sanga amonero Mwanchumo ligereria toko ya chakamaya ensa eyamori tukolia Jumapili korwa ase constituency ya Kitutu cha North nigobono abobisa boborendi banyale ko bagochaka obotuki na boigo bonyane ubonyabi obotindi elio koenekya abasalia bali bagendete ko bagosalia chi transformer eje chenyere ko bachiko bekwasa chinsemo ase constituency ya nigo achire magayo botuko kerera abantu batamanyekane tibanyara ko bagoikirana sikenyero kyanyosia gotoka se constituency eyona koyeikia transformer eyamo yechinguru chomorero asebanyara ko babako yesalia nabo yokorera ko yebeka omurero muri kito Evalino Sero niganyara ko bagwikirana sensemo eyanyosi na gutwariganeria orobotiro kubatia abamenyi bekenyoro kyanyosia yo tokase location ya Bugika ebunge ya Kitutu Church South ya county ya Kisii mbirero bare asoko babatabwati oborabu ayamagega yo koboke mambe rero na konyora transformer senseme yoge tagoire nebinto koibwa twatige gesunte ime gesunte kebe mpaka tore birero kiagera orocha baibwa chete butuko bakaira twachandikire akieto bwate birere binene asengencho koiberwa estime yango tokonyere bunantu nabalemi toko bitorera cyamba cinsiaga mubalemi torengo turagitore cingoko igobono twacandikire ntoribwati estima niye korekya batikira bange bakumetie ase ogotenena kwemeroberie menke serikali go yatwachisimi toko tumeka asinyomba cheito toko rwareria bananchi bono simi buno mororo yogenda esimi gere off mere moteyo iko montonde bwasi ora twaro machando kore chesta nyonsi abono ntobwati korengana na buono nyase transforme yobekire nigo atariagiya aseba kuboria ebege kunganywa go chiase chinsemo burendi bure togosaba kama Kenya Power bana wanja barusi transformer yenya bago gotokonya babeke transformer ye ese school igari moinari ese obolindi bokari transformer ye ebe kunyonsi ali esukuru ase security ere ase chinyomba chiriange iko jabege tu ase metere gati nyombe ndeta iyo inoro mochando sengenjande ngakienda mabuta natache twa sengenjo nyomba chinde nchi nigo baigo baganirie engana yo burendi korigereri wayo yabeire gosererie nene ase abamenyi betinsemecho abasikari police station etoke angena se itoga mosocho ngare na indu tutware police station iga bamanya none patrol mugambika gukora na abwata abasikari bae bagukora ki bakomubwati siegasi amangana security neboretake warwancha bwana mwesimiwa ni numutenereta amangana security otokonye tonyore boss yari no nyama tongaria ebero abasikari babekwo egere tubwaterane nokuboria kwa ruwe wasaba iboriko imukege tamkiroke wenerete asokorwa nebikore binge bunebi wetera okoronge ya chimbwa cy'abana babo abana inchi baminto onde bwensi omanyate ngana abwate abana batari kogende school
babwate chikarakta chire chimbe gakianja mubanane gochase serikali omogambi itonto bwate gaiga omugambi ntenenere bwenseme yoni gaine kiaya na kugania okubwatirana asensemo y'oburendi na boigo abananchi eri okuruhania ebikole bunebi. Hata mimi niko na huzuni kwa jambo yenye limefanyika hapa leo. Tumejaribu kupigana na hao watu lakini kama kuna venye wametulemewa. Nilikuwa naomba serikali vile tunashirikiana hivi tujaribu kushika hao watu because we have the suspects wenye tunataka tufuatilie tuone mienendo zao vile ziko, angalau tujue ukweli mahali huko ili tuweze kupata hao watu. Hao watu wametusumbua sana, tumekuwa tukifanya mapatrol lakini kama wakati ni kama wao wanajua mahali tuko. Tukifanya mapatrol kama tuko side ya chini unapata wao wako side ya juu bila kujua. Kama wananchi na nyinyi pia muwe tayari kushirikiana na sisi ndio kazi yetu itakuwa rahisi. Omotenene nikorwa service yo mochumbo kitutu chache South ni gwabanekeria bamenyi abo mokiabo mochumbe bwoko enekia obora bwairanire na monoko gania ogokonya na ase ogotinya oborendi. Mojumbo gikeire genteke ando boliri our security apparatus batenene imara gwetera so mo chief oito OCS na barayi bali bonsi barega aba community policing nere na tayari kubwaterana pako mwananchi wakikisha ngabakora bali barase ya matega batugekanire bali bakageire na ande undura atuke ngana atuke ngankoli nara se metegora systema gochesa no morero nera ya bwateri gwatu abwatuke gima nerichiko libwatio mukondo no mojumbe kibagendia gosabanga muntu kabwatirwe omoibori bwo mwana oyo tobasa gocha kolera policing omwana ona bwate twese ngenje oboibi lichiko litekio mukondo lioye egere abananchi aba baemba tigara bakonya kumia Kenya Power na baro bakora uchunguzi yabo ya bene because emereme achakire terimia yogosalichi transformer abanyonsi mwanjire tomenya sege sunte mwanjire tomenya gesunte Go reporter yegeteseni Kiandizi TV eriatriane Evelyn Osero. Biamuno muliki oito Evelyn Osera soroboti urwa senchira yobo ikirano mwanchu muri ngomanyibu na umuliki oito Mildred Mumanyi nigagende tokobaga kubwatia orobotia se abarai anene kurwa sorongo rwa gusibanyara ko bagwikirana ime constituency ya Bumachoge burabwa sekerenga yogosira chi kanisa chonsi chia PAG no nyarabo ntigo to kumanyibwanga nigo chi buraburu cyanyara ko bachiko enekiwa asen semo eyo nyoranga no muroberio gosomuyaga bwo nyarako bagoko ariganirwa amo na omochumbe bwe constituency ya Bumachoge burabu olowe gose barongo no basoni barongo nabo igo omochivwipu wa ebunge ene nabo igo yore omochumbe bwe constituency ya South Mogrango Silvanus Osoro nto nyarako batoko komanya echinga kiroboti urumwanchumo rigeri banyarako barowikirana ime Yes, studio. Togo sukamotua se sekta yobosombi bono nigo bagendia bechi para na biga bateneri bechi sako anene chirichi yobosombi bwa para banyareko babako boli wako bamaiso nabo igoko gendia chigari chinkaki echi anene mbule nyinge egene tekobe kwene kiwa imeyense ya Kenya gukwana munegeta seni Kiandizi TV omoteneri bwa eke ombekelia kia matatu owners association imeyaro gongorwa gusi Simon Nyamwaro ni gobo iganyare ko bagakoboria aba manager bechi sako abanyara ko bakwenekia buna abanyara ko bakobarika emeremo abagendia bari babwate obomanyi anene boko gendia chigari chisabari chia abotuko watangaze na embeo tekalingia weekend embura nebezi ko bucha oko twatebiwe na wataalamu ne embura ne karo wana nkubolia watereba baito nabale ba muhimu sana umatereba mutoli muhimu tabatali mochi muira abantu baito buya naende kutwibule embura ne nyingi resa machale tenena ncheki omanyekogenda nona bidia mbale baragosume na ya twanyoli rugenda ya bakani soko kurwadira magimabo igo naende botuko nankubuli chimanager chisako tabadali chisabali chabutuko chora chitira bachiribwege ndete no motera boyo taiko nyumaru motera boyo na careful motera boyo na disciplined ekiana vera toka nechibesto koliya motera waru na robike gusia na enda take gutira nembura nero na yu motera boyo talimuya omwala agende tuteko nyara mafu
ibona kubuli tafadhali kimanager chito naende mumaete ni kimanager gutwara mikutano neinwe naende abantu mtigete mono ni kimanager ekiagere manager ingie nabo konye sako nendia manager embe nabe kuno konyo sako no tina na ya go kimanager na wabuli special request tafadhali botuko lora chitera bachiri bwegenete nona eno motera boyo nona urazo galiyo enaro omoe esabali yawe otherwise ichendo chine chisabali chabutuko engakiye mbura eroga kimwale kugwanja na eni maite manager gumwaigure igakwala omo driver otabwa trust nere agendi gari kuchinaro gotuko gosukuna aru goja gabo tuko muru chamangane mai embure gotwa banyora amache n'abateja bali baremi bayitonto bamanyeze mbali baya mone kiagera abandi bagosukuma tereba kitereba na ende mune cyana bonko batebutambo moteja gakona gukora amaekira igakwirana ikiagera nero ko chibese icho igo basike sika bateja ende ko moteja ko atagete request yerembe muirani lingora no bwororo Semo ya kabere ya maya ensa eyemo onyekorumaki ekurabwa ewoda ya ibeno chinga kine cheora nyarako bogosanga mona intolibori diago igoro ya egati ya magendera nyarako baga kwenekiwa nabo igogose omwamsiogo nyarako bago ikirani gati chira nyarako baga kobarira chinga kichiri che kambe nageko gara emarako bya bono togochiko mwarigania omwamsia stibarika ime ye studio togoska moto ime county ya Nyamira ni gobotenerwe county ya Nyamira banyarako bokolie irangambo chiko bokwenekia buna bwanyarako babokorosia ebiti buna enchira eyemo yogosira ebiegwa nabo igochi gosolimeye county eya yeniganyara ko baga kwenekiwa litukolia lero ase chigosoli chenyere ko bachi kwaliganiwa sumutinyo yo mobono no monogari bwe bunge eyo ya ne bunge eyo ya Nyamira enokokero chigosoli chenyera ko bachi gokorekana ase award ya gesima gukora munegata Sendikiandizi TV nigo enokokero boiganyare ko baga kwenekia buna abateneneri gose aba MC nabo igabarai akorwa se county Nyamira bagana to baba ko bwaterana se ekerenga gyogo ikirania chira cha magendro gatiabo konekia buna banyare ko baba wakerekura omoswada boko yebeka umuchi oliokeroka koba municipality asebe gatabirenga county Nyamira gwetera asaba MC go se gwetera se bunge yo bachiko bakonekia bayitirie budget era chiko begosira obokari bwa batambe bwa municipality eyo yomochi okeroka igentunga nchete na kieke na ine nche na abele na inu wa matuka mange asamangane micheso na singe njumba nchete na ine maite na inu mwa nchete amangana asoka lakini yako garangocha na ine mkubele limbia mono ikiara mwerule for the last 1 month mga bekiri chinga kichenu ni chinsa chenu wanja gocha gokora amangana ye micheso inu mwa gade tuwa chira 20 kuna tolega iga lakini yako ralitu kulia ronta ile kwa nelia government yetu ya Nyamira tuansera ase county assembly toche ase executive asomo chief officer with department ya agenda anja gotira biliale wakorocha kwa wana intugaiga na ende ko bana limbia mono kuna moroche baramo iga mbanja tokanyole municipality ya Masaba North ko hetero ko bwatera na bwaitu municipality ye budget ya bwatera 350 million lakini financial ya netu alichiba sikinge Noena magana atokole na yege tiga iga ko era jida ikachinke ikera this is part of a municipality ya ito ya Keroka yondo tayetu isaranse tobeke bindamo abantu baito babebuya na ende mekono buni entonya kwanyarora iga ikera na ende kagolinke likengao tolabe ko semeli boito Togo tigana na oroboti oru gosira chigosori me county ya Nyamira turane ime county ya Kisiana se sector yobolemi bwekemerigie chani gobono abalemi banyale ko babako boli gwanga banyale ko ba maiso na boyo kwenekia ngamba chiko babako bachora aba director be chief factory ao abu babwate anene amaroro ayara chiko bako baenekeria amagani abayani gakwano litiko lero no monya kerogo bwe chief factory chiria chari ya Nyamwamu na boigo kiamo kama obino nyawachi yonyara ko bagagoteba ni gobono sector eyo yobolemi bwechae yanyarire ko bagegosirwa senchira yoboikera na boigo kugania abalemi banyara ko baba kwenekia buna barayi banene aba director barachi ko bago chorwa sobo chori bole mutwe na balia barachi ko bakwenekeria abalemi amagania bakira litiko
abarimi baito bechi factory echibere tora abarimi 23,000 ganko bakoishon nkogenda tore elections nande mo very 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 careful aba director morakereji kura mo very careful nande manya history istuaruri 2021 istuarenge na bona story 2021 epona asie yarengi chiringi sana aba director barenga ofisi bakolire gas paka bono chibesa the last bonus yetu arerete chiringi 39 and 70 cents in progress twakoli chibesa chiomutienyi echiarenge chiringi 17 chiringi bono chiabere chiringi 22 na inero progress imu basi kuiba mokole mistake na ande mwakera ba director batali na maana aba director munga aba bakuru baturuseti gora list warenge 32 shillings bakatoleta baka shilingi sana igo ngwapiri tu abalimi baito mobe very very careful nto base kuira na Misiri list waru bono tokote batu waru Misiri kana nito Onchumu ligereria liagenda tukoba korekana iskoyoro gongoru wagusini go omukonyi bumurai bwenseriga digasha gwalitikola lero anyale kobaga ko babulia aba Kenya bali abamenyete mpara bali ne chindo chinaboigo echidamu echiagendere koba chigo ichorana machi banyale koba bakonganya limolio kani go anchire magega ya ekamiti ya mawaziri komerana naboigo korwa egetambo kerogio ko banganya aba Kenya batachikoba bakoigwera amonenga na eyono nyana boni iganyale ko bakulira bune serikali ya Kenya kwanza nagendete ko bage korua obokonyi agochiase chia mate chigendete ko bachigwetera amakongu ayanyale ko bagakoletwa amonembura enene ndiga yakwana alitukolelero magayo gwikirana umujega bugo sasi muyinyara ko bakorekana ime county ya Kiambu. We have a problem of climate change. Hii climate change sasa is not just a topic. Vile mlikuwa mnasoma climate change unafikiria ni kitu haihusu wewe. Climate change is real. It is here with us. We have just recovered from the worst drought in 40 years after 5 failed consecutive seasons. Tukatoka kwa kiangazi, watu wakakufa. We lost 2.5 million heads of cattle. We spent billions of shillings kupea watu chakula. Kutoka kwa drought, tukaingia El Nino. Again, climate change. Dio hiyo imetusumbua, Mungu akatusaidia. Sasa tuko hapa kwa hii mafuriko. Watu wamebebwa na maji. Iko kitu inaitwa cyclone, iko pale katika Indian Ocean. Lakini nimepata habari asubuhi Mungu ameipidua. Kwanza ienda nchi nyingine kwanza huko. Hatutaki hawa mabaya lakini kama inaweza ondoka kwetu tunasema asante. We are monitoring. The situation is serious. Climate change is real. Na dawa ya climate change ni kupanda miti. We must address this problem. Otherwise this world will become extinct. Wewe kama unakaa pahali ambaye inajulikana na kuwaga na upromoko, tafadhali usiketi pale kugoja hatari. Move to a higher area. Wale wako katika karibu na dams, Karemeno na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Move to a more safer neighborhood. But we have told our officers, those who are in danger na wanakataa kusonga, wale
Totigarete asensemo ya siasa nigo omorai wekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka sentundi na nyarakoba gwesokia na komoegerera omorai bobo bwazimio Raila Odinga ase engana elia nyarakoba ko yebwatoka sobwangoiga asa nyarakoba ko yemoche serikali igoro yogo taire bitambukiro bya bwango elio kwenana obokonye gokia sabantu bali bagenda tokoba gwetera makongu anene chingaki echichimbura enyinge okwana litko lero ase omo sangerekano munyarakoba okorekana me county ya Mombasa nigo Kalonzo boigo anyarekoba gagoteba nigo Raila buno mukanyonde bwensi abwate obosi bole bwoko gikeria serikali ya nyarakoba igikenia chira cha magenderero kunyemelea vyama vya kisiasa kuvidhuru kuwaharibu. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamsho na mwambia sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa, and we will stand together as Azimio and provide opposition to this country. Si opposition ya kuharibu nchi, hatuwezi. Some of us have given our lives to this nation, literally. Kumbukeni one time nchi ilikuwa imepasuka na sisi tukajitokeza tukasimamisha umwagikaji wa damu. It is important to call everybody to order. Omonogeri bwa serikali Isaac Mwaura ritko lero nyarakoba gako bwatoka oroboti igoro ya ebitambukiro serikali nyarekoba gekoireri koenekia buna nyarekoba gekoena na oburendi gochiase bali bagana tokoba gwetera ama kongu chinga kichichimbura enyinge gukwana kurwa samaga cho anyayo house nigo Mwaura boigo anyarakoba gagote babu na serikali nagena tokoba gekoena na obumenyo na boigo chindagera gochiase abakenya bali bare ase kambi anene sechiskuru ikikirete anene umuraibwensa sobwangoiga gosukia okoigoro awe chisukuru goikera chingaki serikali iranyareko bage koralie nonye naboni goiza kamwaura boiganyara kobaga ko bwatuke kurate ya entindi buna serikali terigo chikoba kobege kubatiga bari abagende tokoba bakomenya mpare bari ne chindo chigende tokoba echigo ichora amacha satebire serikali ngira chikoba kwirege tambukiro yokobanganya onye barabwa banyaneti baranyara koba kwerusia sayo una enchireye moyo kwena na oborende. The mudslide at Mai Mahiu has claimed now 52 lives and 52 other people injured, and still 51 people are still missing. So you can see the national tally here is 72, and out of those 72, 51 are from the Mai Mahiu incident. So the search and rescue operations still underway. There are 151 KDF and 400 NYS officers deployed in the area. In fact, the CDF was there yesterday. The counties of Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera, and Nairobi are the worst hit counties. Please take note, Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera, and Nairobi are the worst hit, suffering extensive flooding and significant disruption to daily life and economic activities. In response to the escalating risk to citizens residing near the high-risk dams and water reservoirs, the government continues to effect the 24-hour evacuation notice issued on 2nd May. The government is facilitating logistical support, providing alternative accommodation and essential supplies to those affected. In Nairobi County, a multi-agency team is leading the evacuation of people residing in riparian areas, and 163,210 residents have so far been evacuated, either forcefully or voluntarily. Togo tigana na roboti orurwaye omonogeri bwa serikali Isaac Mwaura mwanchomo ligiria chingaki omogiro bwa banyagitari ogendreta somotenyo kabere bono nigo ekiombe ikirike banyagitari chinas gose Kenya National Union of Nurses boigo banyara ko baba weso kena kogo serionye serikali terigo chikoba goitaberana amono gwanchirana anene goikirania chira na boigo okoigwana okubanyarete ko baba ko bekani go bono barachikoba bago
gochako mogiro obo bago kwana nigo banyareko babakwena ne serikali matuko 5 na beruka elinde nyareko bage kwene kyanga okobwatera no kuigwana kuri banyarete ko babakwena na gose CBO yanyareko bage ikenigwa buna enchira eyemo yoko baenekeria obo koreri bwabo has been concluded and with the Ministry of Health at the national level and has been sent to the SRC for a response or for a letter of no objection, which is in line with the provisions of negotiation. And therefore, we want to tell our nurses to be patient with us as we pursue it. And we want to say that we are only giving the ministry and the SRC 1 more week to conclude by giving us a no objection response or letter so that we can proceed, sign the agreement and deposit or register it in court for implementation. Hayo ngati yali mwanchumo ligelia mange togena tokabato kubwateria kurwa semesa ya ito ya mayenyora wo omochakano na koliera eirabuna umuliki oito Mildred Mumanyi na gena tokabako kubwatia oroboti rumoyega bugosira chikanisa chia PG chiogo somoyego nyara kabo kolekana se constituency ya Bomachoge Burabu nonya nabo nigo chiburaburu chenyarakoba chikoeneke wakati ya barai abanyarakoba wikirana se omoyega oyo no mochumbe we constituency yo yabo Machoge Burabu Olfason Barongo omochivu ipubwa ebunge enene Silvana Sosoro igo yoro mochumbe we constituency ya South Mugirango nabo igo Jafet oyo ole no mogachiwe kiama keyudi nabo igo omochumbe we constituency ya Kitutu cha Cheno thinkati yabarai bali banyana ko babago ikirana aroron honye nabo nigo yababetereria abanyanyimbo ko bwatoka anene chiti agasubinenchira eyemo yokoleta obotwere runonye magayaye nigo murobiriyo nyara ko bagogo ikirani gwachinga kibono obotwere rwanyara ko bagogo ikirani wa korwa sensemu yomurikito Mildred Mumanyi no wagete kambia se constituency ya Bomachoge Burabu gotwenekeria ali nyara ko bagakolekana sensemo eyo chinga kibono Mildred nyara ko ba ange na nyara ko bagotomanyeria nyara ko bagakolekana sensemo eyensemo ya kabere yama yabo igona kulirira nkocho sangatore amono mumsewe wodi ya Ibeno Stivarika uyara nyara ko bagotwerera manga ya nyara ko bagoikirana ase omoteneneri bwaye buna omo MCA bwe ward eyo ya Ibeno nyoranga nentunda ya yentangani kigima koba omo MCA se ward eyo ya Ibeno na mange torachiko batokolirira kati yabo alia arengete oboteneneri bwe county nyoranga chingaki constitution gose katiba ya Kenya yo mwaka w'ikirubere na 10 yanyaleta kwa begweti wa bene nigo chi serikali bere cyanyaleta kwa chikorosi watia be serikali ne na bigo chi serikali chi county chi sector ne chi semo chikanyala kwa chiko bwato kwa buna enchira eyamo yogotenerwa amone chi serikali chi county nyorabo igonga sector chi semi ase ensemo area ya vocational training institution which is TVI ngati ye chinsemo chirichanya toka bachiko bwatu kwa gochia soboteneri bwechi county nabo igo ase ebiransi na chisemi jiria chirengete ECDE boigo chikanyara kwa bachiko bwatu kwa gochia soboteneri bwechi county nyora chichiro nabo igo nobo kweli gati ya bwe sector yobolemi njiro chenya toka bachiko korero devolution chikanyara kwa bachiko bwatu kwa chikaba ise yobo korero bwechi county ngati yanda mango mwanchumo ligeria turachikoba to koligeria marago baye bono nageko kana kokuboli bolirine aye omwaki ekura bwe ward ya Ibeno nabo igomo menye bwe county ya Kisine no isanegete amonobo koleri bwa aba MC gosumura yogo oyunyale ko bakwenekia buna onyale ko bakora amagendro sange kanengari kiago amona intemerago baye bono gwetera se namba ya SMS yira asiti byago nambe yibo igo hinyoranga naboko yetumia ase okolika ujumbe yago gwetera asense media WhatsApp boiga se mitandao yetu mwancho murigeria notore live marago baye bono gwetera Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera ase website www.ndizitv.net togendare toskare kotokogenda somote muko mwenge kigimanto kwirana tunyara ko batokwirana mono mugeni ito turanyara ko batogosanga amonere emarago baye bono
Mbuzi TV, ubwansu bw'omugusi.